Nyob tsev xwb na, hnub no yog hnub Monday. Nyob tsev xwb ces ua qhob piab noj. Ua qhob piab noj na. Rau qhov kuv ua tej txoj ntev no khoom nyob pog log tiag. Qhob piab noj na, hnub no na. Ntev no tsis tau noj qhob piab lawm ces ua qhob piab noj na. Ces cov hauv no yog cov kua nqaij qaib. Kua nqaij qaib. Tos me ntsis kuv siv, tos me ntsis kom npau npau, qhov kuv txhaib qhov kua rau tsam ntsis ho nyeem lawm. Ces kuv ua qhob piab noj. Hnub no los nab xub xub na, siv ib qho qhob peeb li na hnub no na. Ha, kuv ob tug nais nyob no thiab. Ib leeg ua xwb na, ib leeg ua xwb ces ua cov qhob piab no, kuv ua plaub khaj xwb yom, plaub khob, plaub khob xwb. Ob khob peeb qos ntoo, ob khob peeb mov txua xwb na, peeb mov txua xwb na yom. Ces kuv ua ces twb laib npaum no, laib npaum no ces txaus noj na, rau qhov wb ob leeg xwb. Me nyuam twb tsis tshua nyiam noj ces wb ob niag laus xwb ces tej zaum nyob yuav txaus noj thiab. Nyuam qhuav hlais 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 tag nrho ces tu rooj kiag no ces thaij no xwb. Tos kom kuv cov hauv npau npau xwb. Hnub no kuv tsis siv ntshav, kuv tsis siv ntshav qaib, kuv tsis siv qe nqaij li na, kuv siv kiag nqaij qaib xab phob thiab no xwb na, ua no xwb. Kuv tsis siv, rau qhov qaib Hmoob ces kuv tsis siv, kuv ho siv niag qaib uas cov niag qaib ib tug 3 dollar yom. Ces koj siv kiag ib tug li ntawd xwb ces txaus na. Tsis laib li, tsis laib na. Muab los kuv ua sob, muab los kuv mam li ua rau koj soj puas laib? Muab los na. Laib sab. Laib ces ua mas. Ntawm koj ces yus ua yus mas yus twb keej keej twb loj loj ne. Ces tab tom ua qhob piab no ces, ua qhob piab no tag no ces yuav muab cov dib no coj los mus ci tuav kua txob thiab na, ua hmo noj thiab. Kuv tseem yuav ua ib qho nab vam thiab na. Ntawm no tsis tau ua nab vam no, tsis yog ua cov nab vam txias, ua nab vam sov, noj sov sov thiab qab ntawd na. Nab vam Nplog teb, nab vam es Hmoob ua Hmoob na, Hmoob keej keej es Hmoob ua Hmoob ntawd. Tsis yog cov ua ntau ntau qhov lawm ntawd. Npau npau li no lawm ces tso rau lawm xwb. Tso peb tug no, muab nws do no kom nws txhob sib nplaum tso na. Rau qhov kuv mas ib co mas lawv tsis nyiam, tab sis cas kuv ho nyiam nyiam noj cov niag qhob piab no yom. Ces ntev no lawv tsis tau ua noj li. Ces kuv tus husband taij taij thiab, kuv tus hlub taij taij tias nqhis qhob piab thiab no na, ces thiaj li los ua. Txiv cov tim no nws yog cov npua puas tau kuv hau nqaij qaib nws npau xwb yom. Nws npau xwb, es tsis yog hais tias lub lauj kaub tsis huv na, lauj kaub kuv yeej ntxuav huv huv tab sis mas nws yog cov npua puas tau kuv hau kua no ntau yom. Ces kuv tus hlub ho muab daus ib qho nqaij qaib los thiab ces nws thiaj nqig no ces thiaj pom cov no xwb. No ces pib lawv cov qhob piab zoo nkauj zus na. Ib leeg ua xwb ces, ib leeg yus ua yus ces yus thaij yus no xwb. Zoo nkauj no. Nquag ua no ces rog xwb na. Kuv tus no twb rog kiag. Nqaij tog hauv tag lawm. No ces lawv, vim tias cov qhob piab tau nws tsis ua sib nplaum na. Tos nws tsis sib nplaum vim tias kuv twb nphoo cov hmoov qos ntoo ntawd na yom, twb nphoo li no na ces nws tsis sib nplaum lawm. Ces txawm kuv tso ntau me ntsis los kuv do li ntawd ces cov qhaub piaj nws yeej tsis sib nplaum, tab sis mas qhov do li ntawd no ces koj xuas tus rawg no do es kom nws txhob ua tu tu xwb na. Rau qhov rab riam no ces, rab diav no ces nws ntse ntse na, nws muab ntsis tu xwb os. Ces koj muab tso kiag no ces laib li no. Laib li no lawm kuv yeej rau ub rau no. Ua, daddy, los saib koj tus me nyuam no tshuaj tshuaj. Ntuav rau no ib tsig ho los ntuav tom tsev no tsev thiab. Coj no tom ko. No, thiab no ces kuv noj tag, noj tag ces tos npau kiag kom nto li no. Kuv noj tag nrho ib qho niag tshuav kws li koj nws thiaj li ntuav. Cov ub no kuv tus thaub uas koj noj tsis tau ntau. Nqaij nyob tog hauv qab tas. Kuv twb yeej hau cov nqaij muag muag yom. Ces kuv yeej rau qhov no, kuv yeej rau qhov no thiab rau, kuv yeej rau qhov no thiab rau ntsev qab qab na. Kuv twb saj cov kua lawm yeej qab qab lawm ces kuv mam li rau qhaub piaj li no rau ces npau li no xwb os. Tso no ces npau no xwb ces koj tua kiag no na. Tua no ces nws kub kub ces ib ntsis ces cov qhaub piaj yeej zoo zoo nkauj heev os. Ok, thib no ces daus los rau hauv tais lawm no ces npaj noj xwb. Rau ib qho hwj txob tso. Kuv mas kuv nyiam nyiam hwj txob li os. Hwj txob thiab ib qho kas thiaj, ib qho qij na. Qhov qij kib kom tsw tsw qab na. No los xwb. Ces meb tais txiv qab li no na. Ok, meb tais txiv qab ces peb noj ke yom. Kuv li qhaub piaj tiav na. Rau kiag no ces koj rau me ntsis lub txhwb do. Koj nyiam ntau ces rau ntau, koj nyiam tsawg ces rau tsawg, nyob ntawm koj nyiam xwb. Tab sis kuv mas kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam txuj lom yom. Kuv nyiam rau lub txhwb ces twb nqos qhov ncauj ua. Ntes mas ua no ces mus nqus twb heev heev na. Ces ua li no xwb, kuv tsis rau ntshav, kuv tsis rau qe nqaij li na, kuv rau kiag nqaij qaib kiag xwb. Kuv yeej nyiam ntshav thiab tab sis mas puas tas kuv mus tab los kuv cia li tsis nco qab hlias lawm. Qab tiag, mas no kuv hlais cov, kuv txiav cov xeeb qhaub piaj no nws me me na, nws soob soob no qab qab na. Thaum no no lub caij ntuj no los los xwb no mas noj mas haj yam qab thiab. Tam sim no mas twb yog sov mas noj tsis tshua qab, tsis caij no noj mas haj yam qab na. Ua qhaub piaj noj li no xwb, ib ntsis kuv ua nab vam kuv mam li thaij nej saib dua na, ok. Ntawd, nrog kuv noj ke no.